Assalamualaikum, halo Sobat Kulteno, jumpa kembali bersama kami di channel Kulteno yang membahas filter Instagram terbaru. Kali ini kita akan membagikan 10 filter Instagram yang ada efek suaranya. Namun sebelum kita lanjut, dukung terus channel ini ya dengan cara klik subscribe dan tekan tombol lonceng supaya kalian tidak ketinggalan jika ada video terbaru dari kami. Dan jangan lupa follow IG kami di cool_techno. Oke, inilah 10 filter Instagram yang ada efek suaranya. Selamat menyaksikan. Buset, ngomongnya sih sayang-sayangan, ternyata jadi bahan gabutan. Aduh, srebet. Norak banget gaya lo, norak-norak gini cowok lo gue kan juga ngaku jomblo. Astaga, asli terlalu ganteng. Kanan kiri, putar-putar jari. Kukira babat, ternyata ubi. Kukira kamu sahabat, ternyata kekba. Yo, Kurama, diriku merana melihatmu bahagia bersamanya. Kamu tahu nggak? Aku tuh sekarang lagi Pikachu. Iya, Pikachu. Pikiran kacau, bikin baju. Kukira pacaran, ternyata cuma dianggap teman. Hai. Heran gua, orang lain makin lama makin cantik, makin ganteng. Lah gua makin lama makin cinta sama kamu. Pacarin doang nikahin kagak. Tapi aku sayang banget sama dia. Dia bukan oksigen. Tanpa dia kau masih bisa hidup. Putus jadi jomblo, bukan jadi mayat.